Блаженной Матроналэн мудорезлы сямъёсын тужгес но дуно луэ Брангуртысь черк понна. Сое вайизы Брангуртысь песянайёс 2012-тӥ арын Себиноысь, Матроналэн вордӥськем черкогуртысьтыз. Шапак соку ай песянайёс Святой Троица храмез ӝутыны коньдон люкало вал. Дун сьӧлыктэмлы вӧсяськыса, куриськыса но черк ӝутӥськиз, вера храмын ужась Татьяна Бармина. Та мудор трос оскисьёслы юрттыны быгатӥз ни. Со сярысь верало мудор бордын тӥяськем тау карон кузьымъёс но. Нылкышно шуэ, Матроналы юрттэт курыса вайиськыны Москваын, кылсярысь, черодын уй-нуналъёсын сыло. Нош Брангуртын та мудорлы йыбырттыны луэ татчы но лыктыса. Озьы ик сое ӵемысь мукет черке но курыло. Кылсярысь, мудорез огдырлы Кияса черклэн настоятелез нуоз. Чтобы, как бы, прихожане немножко не скорбели, то, что у них некоторое время будет отсутствовать их святыня, главная святыня храма, икона Матроны, я им принёс также на 4 дня крест, чудотворный крест, в котором находится частица креста Господня и сосуд с благоговейной предтечей, то есть мощи, частичка мощей. Черксылэ но выль мудоръёсын узырме. Полз до этой иконы, нашли эту икону, и после этого и он встал на ноги. Фаина Ибрагимова, Брангуртысь черклэн юртаз улӥсь, вера «Неупиваемая чаша» мудорлэн кужымез сярысь. Нош солы сюлэмез бугыртӥсь улонысь учырез, та мудорлы луыса пыттэм воргоронлэсь ветлыны кутскемзэ Брангуртысь песянайёс мадизы. Та «Неупиваемая чашаез» кузьмазы Брангуртысь песянайёслы. Куарусёнэ песянайёс Серпуховоысь монастыре вуылӥзы, отысь ик вайизы та кузьымез. Семьяосын тани и либо мамазы, либо папазы юэ, и куректо ук нылпиоссы, мамаоссы тани. И та иконалы йыбырттыны кулэ, мед со юрттоз шуыса. И кытысь тае вайизы, Московской областьысь, куке но пиосмурт, видно, юыса, пыттэм луэм. Инмарлы вӧсяськыны Брангуртын луоз котькуд нунал. Толэзь ӵоже кык пол нуналаз татын Блаженной Матроналэн мудорезлы сӥзем службаос ортчозы. Бурановоысь храмын котькуд нунал коньывуон толэзе божественной литургиос ортчылозы. Храм усьтэмын луоз 7 часысен ӵукна 18 часозь. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».